rang no hamjagi thangbai biang no bar shiptong biang no bar shibia amno nayawi nijini samung khlayawi onyo jagao bukharwi ayang bukhak thangi tongnero tabung ha kete se phirok wemen nukhananro amtikhino Tripura mothani MLA Swapna debroma je bo BJP o bukha angi tongmani norok kwbangma koktmani bisingtibo norok saima kana tabung ha kete sa bubagrani nogo bubagrani je tolawo kwlaijak je video nukhananro amtikhino chung usigango Ananta Bubagra no nukha je MDC Ananta Bubagra bo candidate machaya hnai Tripura mothawo bo BJP o thangpaimani tesa Bubagra ni logi famani Tripura motha kaplai ingmani yagulo TTADC ni je general election o Tripura motha kaplai ingmani yagulo bo tesa o jago phaiman haike amtikhino nukjago je rang ni bagi thangnai rok borok obviously amo bongni bukhau buti tong angamo to sawimiya haike angamo sana bunaya haike lukurok Tripura lukurok bomno chajak amoni uporose amo depend khlayo nung leader rok je jafan thang tongdi all leader ni kun phana dam kre bo Tripura lukurok bomno support khai amo si important haise Tripura rok je Bubagra jotono hamjago saimam bayo Bubagra hamjago bagine je Tripura mothani je candidate tonero borongno vote waitongo age je Bubagra no yakari thangnaro borok Tripura no yakari thangma haino klayo age amani bagi Tripura rok borno vote yange borok tolaw klai ke je rang chawi thangmani yagulo age olo vote fel ngakai Bubagra logi no Bubagra logi o te samte hake ma phaibe age amti ke takashan nungmani ngakai je norjoton saimano Em Suhel bo busu borok kaham Bubagra ni busu wafadar Tripura ni busu wafadar je Tripura rong ni bagi bamse ke samung khlayo bo candidate bo rezak ya fano tabuk TTADC ni je general election no bo Bubagra logi un tongi tongo haike usukango tamnukja kangakan sorry uskang ya miose je bo hamla khlainen naijaka BJP rok bai haike amo amte hai rok belekino wanama siksa bo Tripura tise haike amte hai khlai tong kaisa bo beleke borok kaham hai kubikok sana tangkai Suhel chong beleke borok kaham amte hai leader manani bahut muskil hai haike amte hai leader rongi bisingo ngakai amte haino samung hamya samung sitra khlaijaknai amo Tripura rongni amo agini simno amte hai borok kaham no sininan ningya borok hamya rong ngakai kusakauti saboi borno ngakai ekdom boss hai irai rokni slami tongnai amano tamungni Tripura lukurok je majority wise no ke kisa sinani rurukha amani bagin nor nukuna 28 seat ni bising TTADC ni general election no 24 ta manmani haike amono obviously je ojago majority wise je 90% no Tripura rok khasiwi 99.9% no haje khasijak Tripura rok je o BJP kaplai ma jaga bo Tripura je Tripura mothana hamjak tongnaro Bubagra hamjak tongnaro thanchana hamjak tongnaro borok ekdom vote duine ke haja jaga bo ekdom tana tani khenyo BJP rok pai ke hasi tan khenyo ekdom BJP rok pai manchu ekdom Tripura rok a jaga bo je Bubagra hamjak tongnaro a jaga bo borok krak khenyo ekdom kaham kai vote dekha hasi a jaga bo Tripura rok no hamya hanan chugya hasi Tripura rok thancha phunu ka jaga bo haike amri khenyo lukurongni je hamjak mani je leader rok kaham basiwinyo rene nangwa je tabuk je ketal je election ngnen nai tongma bo buskang election ungkha kai amte hai leader kaham rongno no je Tripura lukurongni bagi samung khlainai borongno no nai rene nango amtui je rangni bagi hamjagi samung khlainai war wasang rang chajage a tekase botolo thangnai o jagao ang leader ung tomono MLA ung tomono EM ung tomono amte hairong no teisa leader kakai beleke chaya Tripura lukurok bo amte haike accept khaya borongno amni bagini norno khona borongno je tekase jagao thangai bor candidate ongei election busawi borok wansukmani chung pass ngana agiu ungja khai re nei amo kokre haje Tripura rok joto sijak Tripura rok je tabuk Tripura mothawo thancha hani bodi tongmani Tripura hani bodi tongmani amo Bubagra ni mukhang naiye tai je komuni je kaham leader ono borok bo siwo haje Tripura rok bo sinijak bo leader kaham bo leader hamya haike amsu kok sawini ango video no mothangnan mosungo je nongni bukhani kok rok bo je video rok ang kok samani yagulo baima tongka je nongni bukhani kok rok bo comment ni bisinti ke sahodi o video no sajak like ready share kladi hambai angamsuk video claiming ang tongo taw kisa biji ni bagai khulumka kaham tongmadi Tripura aigulok tu